Pues nos dimos cuenta que este casi no tira aceite y este tiene un montón de aceite. Entonces esta cabeza no trabaja y esta sí. Ya agarran bien dos, falta el tercero. Bueno, el primero, ¿no? Porque se cuentan de enfrente hacia atrás, o no sé cómo, pero es el primero, el que falta, ¿no? El caso es que agarran dos y falta uno. Este vato de aquí anda suelto, que es este que está aquí. Aquí va suelto porque no tiene esto de aquí, estas patitas. Hola a toda mi gente guapa, sexy, bonita, preciosa, hermosa de YouTube, de Facebook o donde sea que tú el día de hoy me estés viendo. Espero que estés muy bien, que te le estés pasando bien, que pues estás, no sé qué más decirte. El caso que pues aquí estoy yo nuevamente con un nuevo video aquí en el Kenworth de mi papá. Les voy a explicar un poquito sobre la falla. Nada más así brevemente, mi papá escucha un ruidito dentro del freno de motor, no sabe si es en el motor o en el freno del motor, no sabe, pero se lo andamos buscando. Entonces ahorita les vamos a explicar más o menos cómo es que mi papá se percató, o cuánto tiempo tiene este ruidito, o qué es lo que está pasando con este ruidito. Vamos a buscarlo, intentarlo hallar y pues obviamente arreglarlo. De igual manera pues a ver qué fallas le encontramos mediante que le buscamos el ruidito, ¿no? Como en estos momentos, ahorita le estamos encontrando la falla de que una de las cabezas del freno de motor no agarra. Les recuerdo que son tres y una de estas tres creo que no agarran. Entonces, ahorita mejor explicado, pues mi papá, ¿no? Bueno, gente, ya tenemos desarmados aquí y pues nos dimos cuenta que este casi no tira aceite y este tiene un montón de aceite. Entonces esta cabeza no trabaja y esta sí. Esta todavía no la desarmamos, pero también la vamos a desarmar. Así que vamos ahorita a que levantemos esto. Mi papá dice que lo que puede estar sonando... ¿Qué es, papá? Ya me olvidó. La laina del freno motor ahí, una lainita que lleva un pistoncito, no sé cómo se llama. Bueno, una lainita que lleva ahí es la que puede estar haciendo el ruido. Entonces ahorita que levantemos la cabeza, pues se va a saber, ¿no? Si es eso o no. Así que vamos a averiguar para ver si ya encontramos el sonido. Por lo menos buscando el sonido, pues nos dimos cuenta que no trabajaba esta cabeza de freno motor. Así que ya es algo bueno, ¿no? Así que vamos a quitarla y a ver qué rollo. Bueno, gente, pues no nos habíamos dado cuenta hasta ahorita que desarmamos que al empaque le faltaba un pedazo, que por lo tanto, como le faltaba ese pedazo al empaque, no sellaba bien por donde pase el aceite, y el aceite lo derramaba para otras partes. Entonces, como no pasaba bien aceite, no hacía bien presión el freno de motor y por esa razón no agarraba. Ya le pusimos un empaque nuevo y ahora sí ya jala el freno de motor. El que no jalaba, pues ahora sí ya jala, ¿no? Porque pues ahora sí ya pasa bien el aceite. Ya agarran bien dos, falta el tercero. Bueno, el primero, ¿no? Porque se cuentan de enfrente hacia atrás, o no sé cómo, pero es el primero, el que falta, ¿no? El caso es que agarran dos y falta uno. Ahorita ya le vamos a poner las tapas a dos y ya vamos a destapar el tercero para ya ver si jala el tercero, pues, o cómo podemos hacer que jale bien, qué es lo que tiene que pues hace menos fuerza, ¿no? al freno de motor. Pero ahorita ya los vamos a tapar y vamos a ver qué rollo. Bueno, gente, pues no encontramos el ruidito y buscábamos y dijimos, pues vamos a destapar todas las, pues todas, ¿no? Todas las cabezas. Y pues ya tenemos las tres destapadas y resultó que el ruido era en esta de aquí. Bueno, creemos, no estamos muy seguros, pero según nosotros sí es eso, porque es la falla que le encontramos, que hay unas laminitas que están aquí y aquí, pero por la parte de abajo. Y da cuenta que esas pues van agarradas así. Entonces a esta le falta un pedazo. Ahorita que aquí tenemos, se lo voy a enseñar, le falta un pedazo y pues está quebrada. Entonces creemos que esa es la causa de que haga el ruido ese raro que tiene pues aquí el motor, ¿no? Entonces vamos a ver si es eso. Y ahorita van a ver. Cayó, mira. Miren, Ese anda suelto. este vato de aquí anda suelto, que es este que está aquí. Aquí va suelto porque no tiene esto de aquí, estas patitas.
Entonces esto andaba haciendo ruido, era el Y que ya se le traía cayó la ta, ta, cabeza. ta, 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 ta. ¿Ya viste que tiene una cabecita? Sí. Ya chingó su madre la cabecita. Y la cabecita ya no está, debe andar por ahí, pues tenemos que buscarla porque si no pues va a seguir haciendo un ruidajo y un desmadre. No, ya no lo hace, ya se le fue para adentro. Este es el ruido. Pero ese es el ruido que trae. Este es el ruido que trae, gente. Ya suéltala. El pistón Ya lo ese. encontramos. El pedo ahora es encontrar ese pistón y esta lámina. Vamos a tener que buscar ahorita la segunda antes de ponerla. Para si la llamo de una vez mejor ponerla. Pues sí. Tiene 14. Es el pistón de... Ah, mira. Aquí lleva la cabecita adentro. Que es esta. Ya la ven, ¿va? Y como se cayó la laminita, pues ahí andaba golpeando con el tornillo. Ando golpeando con este tornillo, mira. Con este, mira, ya lo viste que está hasta lastimado ya. Sí, ya te viste la... madreado, ya está lo- como raspado. Sí, no hay problema, no De le... No. aquí y de acá, ¿no? Pero ahí es cuando lo golpeó, mira. Y bueno, gente, pues pudimos resolver el problema del ruidito, el ruidito que traía. Como bien saben, abrimos todas, pues ya todas las cabezas del freno de motor y estuvimos checando. Recuerdan que mi papá dijo que podía hacer una laminita, pues esa era, se quebró, se hizo un desmadre y pues esa laminita no andaba haciendo, era la que estaba haciendo el ruido. Por lo tanto, esa laminita estuvo muy difícil de conseguir, gente. Tuvimos que, primero andábamos buscando, preguntando dónde, ferreterías, bla. Luego empezamos a buscar en talleres mecánicos. Hey, ¿qué está laminita? ¿Qué está laminita? ¿Qué está laminita? ¿Qué está laminita? No se puede. Mi papá recuerda que en la Kengord antes vendían esas laminitas, pero te vendían un paquete como en 15,000 pesos. Te vendían varias cosas por 15,000 pesos y ahí venían esas laminitas que pues la neta era una estafa. 15,000 pesos por una laminita que era lo que tú realmente ocupabas. Por lo tanto, pues estaba un poco carito, ¿no? Entonces, pues lo que pasó, gente, es que a final de cuentas, de tanto recorrer con talleres y todo, pues fuimos ahí con unos amigos de mi papá, un taller ya amigos de mi papá que tenían ahí tiempo. Fuimos a buscar la laminita con ellos y pues ellos nos dijeron un truquito por ahí de cómo conseguir la laminita. No vamos a revelar el truco porque pues ya son cosas que uno... Nos lo dijeron de compas, ¿no? Nos los dijeron de compas. Entonces, pues ya seguimos ese truquito y pues lo pudimos arreglar ya. Por lo tanto, le quitamos el ruido que traía. Ya no tenía ningún ruidito. Ya quedó pues bien, ¿no? Y pues quedó muy bien. Entonces espero que les haya gustado este video donde estuvimos buscándole ese ruido al motor. Muchísimas gracias por haber visto este video. Espero que les guste, espero que compartan, den like y muy importante suscribirse, gente, suscribirse al canal. Les recuerdo que pues estamos subiendo contenido pues ya, buen contenido, ¿no? Buen contenido. Yo sé que hay mucha mecánica, pero pues pura mecánica es lo que hay ahorita, ya que no hay viajes, gente. Estamos en temporada baja y pues no hay viajes. Ya esperemos salir en estos días algún viajecito, ¿no? Que cualquier viajecito ya para hacerles un videito sobre viajes, unas cositas que tengo preparadas que en cualquier viaje se pueden hacer, nada más es cuestión de salir de viaje. Así que pues muchísimas gracias por haber visto este video, espero que les haya gustado y nos vemos luego, gente. Hasta luego.